balasaṃyuttaṃ gaṅgāpeyyāḷavaggo pācīnanīnādisuttāni sāvatthiyaṃ pañcimāni bhikkhave balāni. Katamāni pañca? Saddhābalaṃ viriyabalaṃ satibalaṃ samādhibalaṃ paññābalaṃ. Imāni kho bhikkhave pañca balāni. Seyyathāpi bhikkhave gaṅgā nadī pācīnanīnā pācīnapoṇā pācīnapabbārā. Evameva kho bhikkhave bhikkhupañcabalāni bhāvento pañcabalāni bahulīkaronto nibbānanīno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Kathañca bhikkhave bhikkhupañcabalāni bhāvento pañcabalāni bahulīkaronto bhikkhupañcabalāni bhāvento pañcabalāni bahulīkaronto nibbānanīno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāro. Idha bhikkhave bhikkhusaddhābalaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Viriyabalaṃ satibalaṃ samādhibalaṃ paññābalaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhupañcabalāni bhāvento pañcabalāni bahulīkaronto nibbānanīno hoti nibbānapoṇo nibbānapabbāroti. Nibbānapabbāroti. Gaṅgāpeyyāḷavaggo paṭhamo. Tatruddhānaṃ cha pācīnato ninnā cha ca ninnā samuddato, ete dve dvādasa honti vaggo tena pavuccatīti. Appamādavaggo. Tathāgatādisuttāni yāvatā bhikkhave sattā apadā vā dipadā vā bahulīkarotīti. Vivekanissitādivasena vitthāretabbāni. Appamādavaggo dutiyo. Tatruddhānaṃ tathāgataṃ padaṃ kūṭaṃ mūlaṃ sārena vassikaṃ rājā candimā suriyā ca vattena dasamaṃ padanti. Balakaraṇīyavaggo. Balādisuttāni seyyathāpi bhikkhave ye keci balakaraṇīyā kammantā bahulīkarotīti, vuttanayena vitthāretabbāni. Balakaraṇīyavaggo tatiyo. Tatruddhānaṃ Balaṃ bījañca nāgo ca rukkhaṃ kumbhena sukhinaṃ. Ākāsena ca dve meghā nāvā āgantukā nadīti. Esanāvaggo. Esanādisuttāni. Tisso imā bhikkhave esanā. Katamā tisso? Bhāvetabbānīti. Vitthāretabbāni. Esanāvaggo catuttho. Tatruddānaṃ. Esanāvidhā āsavo bhavo dukkhatā ca tisso. Khīlaṃ malañca nigho ca vedanā taṇhāhi cāti. Oghavaggo. Oghādisuttāni. Cattāro me bhikkhave oghā. Katame cattāro? Bhāvetabbānīti. Uddhambhāgiyasuttaṃ. Pañcimāni bhikkhave uddhambhāgiyāni saṃyojanāni. Katamāni pañca? Rūparāgo arūparāgo māno uddhaccaṃ avijjā. Imāni kho bhikkhave pañcuddhambhāgiyāni saṃyojanāni. Imesaṃ kho bhikkhave pañcannaṃ uddhambhāgiyānaṃ saṃyojanānaṃ abhiññāya pañca balāni bhāvetabbāni. Katamāni pañca? Idha bhikkhave bhikkhusaddhābalaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Viriyabalaṃ satibalaṃ samādhibalaṃ paññābalaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Imesaṃ kho bhikkhave pañcannaṃ uddhambhāgiyānaṃ saṃyojanānaṃ abhiññāya imāni pañca balāni bhāvetabbānīti. Oghavaggo pañcamo. Tatruddānaṃ. Ogho yogo upādānaṃ gantho anusayena ca kāmaguṇā nīvaraṇakkhandhā oruddhambhāgiyāti. Puna Gaṅgāpeyyālo. Pācīnaninnādisuttāni. Seyyathāpi bhikkhave Gaṅgā nadī pācīnaninnā nibbānapabbāroti. Rāgavinayapariyosanādivasena amatogadhādivasena nibbānaninnādivasena cāti ekekasmiṃ tayo tayo katvā cattiṃsasuttantā vitthāretabbā. Puna Gaṅgāpeyyālo. Tatruddhānaṃ cha pācīnato ninnā cha, ca ninnāsamuddhato, ete dve dvādasa honti, vaggo tena pavuccatīti. Puna appamādavaggo. Tathāgatādisuttāni yāvatā bhikkhave sattā apadā vā bahulīkarotīti. Vuttanayena tiṃsasuttantā vitthāretabbā. Puna appamādavaggo sattamo. Tatruddhānaṃ tathāgataṃ padaṃ kūṭaṃ mūlaṃ sārena vassikaṃ, rājā candimā suriyā ca vattena dasamaṃ padanti. Puna balakaraṇīyavaggo. Balādisuttāni seyyathāpi bhikkhave ye keci balakaraṇīyā kammantā bahulīkarotīti. Cattiṃsasuttantā vitthāretabbā. Puna balakaraṇīyavaggo aṭṭhamo. Tatruddhānaṃ balaṃ bījañca nāgo ca rukkhaṃ kumbhena sūkinaṃ, ākāsena ca dve meghā nāvā āgantukā nadīti. Puna esanāvaggo. Esanādisuttāni tisso imā bhikkhave esanā. Katamā tisso? Bhāvetabbānīti. Vivekanissitādivasena abhiññādivasena ca ekekasmiṃ dvādasa dvādasa katvā vīsaṃsatasuttantā vitthāretabbā. Esanāvaggo navamo. Tatruddhānaṃ esanāvidhā āsavo bhavo dukkhatā ca tisso, khīlaṃ malañca nigho ca vedanā taṇhāhi cāti. Puna oghavaggo. Oghādisuttāni cattāro me bhikkhave oghā. Katame cattāro? Bhāvetabbānīti. Vuttanayeneva vitthāretabbāni. Uddhambhāgiyasuttaṃ. Pañcimāni bhikkhave uddhambhāgiyāni saṃyojanāni. Katamāni pañca? rūparāgo arūparāgo māno uddhaccaṃ avijjā. Imāni kho bhikkhave pañcuddhambhāgiyāni saṃyojanāni. Imesaṃ kho bhikkhave pañcannaṃ uddhambhāgiyānaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya pañca balāni bhāvetabbāni. Katamāni pañca? Idha bhikkhave bhikkhusaddhābalaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānaponaṃ nibbānapabbāraṃ, viriyabalaṃ satibalaṃ samādhibalaṃ paññābalaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānaponaṃ nibbānapabbāraṃ. Imesaṃ kho bhikkhave pañcannaṃ uddhambhāgiyānaṃ saṃyojanānaṃ pahānāya imāni pañca balāni bhāvetabbānīti. Puna oghavaggo dasamo. Tatruddānaṃ. Ogho yogo upādānaṃ gantho anusayena ca, kāmaguṇānīvaraṇakkhandhā oruddhambhāgiyāti. Balasaṃyuttaṃ samattaṃ. Tatra vagguddānaṃ. Gaṅgāpeyyāloppamādo balakaraṇī esanā, ogho tehi punādihi balasaṃyuttakā dasāti.